Komunidade balun aproveita rekursus umanus PNTL ne'ebé menus hodi hatama sasán ilegál mai rai-laran. Lia hirak ne'e hato'o husi Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, ba jornalista sira, iha Komandu Jerál PNTL Caicoli, kuarta-feira, loron 26 fulan Jullu tinan ne'e. Komandante Jerál PNTL ne'e haktuir, balun konsege hatama sasán ilegál, bainhira Unidade Polísia Marítima no UPF halo operasaun, no konsege hetan komunidade balun lori sasán tama mai rai-laran. Já ita-nia parte fraka ida be, ita-nia rekursu ida be limitadu ne'e, para atu nune'e ema hodi hatama sasán. Maibé, ita hatene katak balu konsege hatama i ita-nia ema halo operasaun ne'e, sira hetan ne'e. Por ezemplu, hanesan ita akompaña iha semana rua ba kotuk ne'e, balu konsege hatama tomate, depois ita-nia kolega sira husi UPM, UPF prende. Depois iha Oekusi ninian, balu hatama. Tanba ne'e, Komisáriu Henrique da Costa husu ba parte hotu atu esforsu maka'as, liuhusi komandu munisípiu sira, no mós unidade espesiál, atu apoiu UPF, hodi asegura seguransa iha fronteira. Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.